Siyo mu kayira. A be dendiŋ miŋ kaŋ doroŋ, wo le yaamaroo. Puru ka ɲoo maakoyi, ka ɲoo bondi Seetaani. Bari bii musoolu, niŋ i ye a korosi, musoo fembaa jamaa be mankiriŋ kuu jamaa le. Aduŋ feŋ te n kanandi la wo ma fo yaamaroo aniŋ duwaa. Bari musoo, feŋ maŋ a nafaa duniyaa miŋ tambita a kee batoo. Bari n bee ka a moyi ɲaamiŋ, wo le musoo la arijanoo be keesiŋo le kono. Wo arijanoo buka soto noo jaakaanoo kono. Fo i ye soŋ futuu baaroo la le, i ye soŋ kee ma, i ye kee batu, fo diinoo ye a landi ɲaamiŋ. Wo le mu feŋ ti miŋ kummaayaata. Aduŋ n bee ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ saatee kono jaŋ, Ala ye nte le niiboo puru ka ke alimaamoo ti saatee kono. N na ɲiiɲaa maŋ a sini. A maŋ ke nte le barakata ɲiŋ saatee to. Bari Ala ye a laɲini wo le ɲaama ko a ɲanta ka ke wo le ɲaama. Woto, yaamari wo yaamari n be a fintindi la banta, janniŋ n be finti la banta, n ɲanta ka a dati suwo le kono. Ŋa n na suu kono musoolu, n na dimbaalu, n bee ɲanta ka i yaamari la. N ɲanta ka miŋ fo i ye kuu kendoo to, i ye wo ke. N ɲanta ka i fatandi miŋ na, i ye wo tu jee. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. A be wo le ɲaama. Imam, moolu be sunkaroo le kono. Fo muŋ ne keta kotenke? Ali Amara, niŋ toroŋandi, niŋ toroŋandi. Yoo. Naa nomba ke kinaŋ. N ke toroŋandi, maŋ naŋ toroŋa. Network ke na ɲiŋ mee. Yoo, numéro ke maxa, i maxa. 366. 366. 00. 0080. 0080. Yoo, n kata, n ke kiɲiŋ kiɲiŋ na kita, n kata. Jomfoloo. Naam. N la kuma te. Sunkaroo kono, yaamaroo waatita. Sunkaroo faŋo kono la, a semboo ɲanta wo. Bari sunkaroo kono, moo wo moo ɲanta a loŋ na le be miŋ. Kuu kendoo ka siyaa le sunkaroo tanoo, bari sunkaroo niŋ a siyaata, i ka a lafaa le kee duuru koto, ka kuu kendoo siyaandi. Dimbaalu ɲanta ka yaamaroo foloo wo le. Bari a maŋ ke komi ali te kuu, ali be kuu le. Alhamdulillah, Ala tentu, moo kendoo le mu ali ti. Bari Mandinkoolu ko suwo se boroo noo ɲaa wo ɲaa, fo ka a lafaa busoo la. Wo daliiloo, wo le ye yaamaroo naati. Ali fanaŋ se ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ moolu ye ali je doroŋ, i si ali suutee noo ko tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, ɲinnu mu imaamu musoolu le ti. Kullukum ra'in, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kantarilaa wo kantarilaa, fo i se i ɲininkaa i la kantari feŋo la. Ite ka muŋ ne fo i la marali feŋo la? Ite ka i yaamari muŋ ne la? Wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo mu i kunto waajiboo ti, a ɲanta ke la. Bii niŋ i ye a je n be problème jamaalu kono, feŋolu le ka a saabu, yaamari baliyaa le ka a saabu. I ye kuu wo kuu je i la suwo kono, i ye i ɲaa laa a kaŋ. Kuu wo kuu niŋ i ye a je niŋ a maŋ beteyaa doroŋ, ite le ɲanta ka a yitandi a ye bo. Wo le mu kuu ti miŋ ɲanta ke. Be laariŋ wo le ɲaama. Imam, i la wo kumoo mu tooɲaa le ti. Ntolu miŋ mu imaamu musoo ti ɲiŋ saatee kono, a mu waajiboo le ti n kaŋ puru ŋa taamanseeri kendoo ke, i si a je ɲiŋ musoolu miŋ be ɲiŋ saatee kono, i si bula n sinnoo la. Imam bota kuma kiliŋo le fo kaŋ. Ɲaara fo i lafita ka a fo imam ye ne, moolu ka miŋ fo n na kuwo to saatee kono? Jomfoloo, Jomfoloo, a maŋ ke wo ti. I ye a je, jaŋ maŋ ke waati ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka n na kumoolu selendi ɲoo kaŋ. A maŋ ke ɲoo saba kuu ti. Bari a be ke kaŋ miŋ kamma doroŋ, wo le ɲiŋ diinoo mu ɲoo konoto diyaa le ti. Ad-dinu nasiha. Puru ka ɲoo yaamari, ka ɲoo hakkiloo bulandi kuwolu la. A maŋ ke komi niŋ doo ye doo fo, a maŋ ke komi i maŋ a loŋ. I ye a loŋ ne. Bari kuu doolu bi jee i ye a loŋ, niŋ moo ka a senkaŋ, a ka i la hakkiloo ɲikindi le, ka sondomoo fooyandi ɲiŋ kamma, hani i pareta wo kuwo ke la, i ka wo tu jee. Tana te wo to. Ɲiŋ ɲanta ke la moolu bee taamaseeri kendoo ti, komi a fo ɲaamiŋ, kuu le miŋ kummaata. Aduŋ, nte fanaŋ be feeroo bee kata la, ŋa a je ko ɲiŋ ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa benta daa wo daa, ka sii ka ɲiŋ kuma siifaalu yitandi. Moolu se nafaa soto jee, a si ke moo bee tine ti. Wo le ɲanta ka ke. Ntolu mu imaamu musoolu le ti. N ɲanta maa la le ko kiliŋ, niŋ fannaalu bee. N ɲanta kambeŋ na le, ŋa kambeŋ daŋ maalu teema. Kaatu musoolu minnu be ɲiŋ saatee kono, i be ntolu le juubee kaŋ. Ɲaara, i ye kumoo miŋ fo, kumoo beteyaata, ŋa ali la kumoo bee moyi le. Alamaa Ala ye n niŋ ali teebeŋ kambeŋo, Ala ye n niŋ ali jarabi ɲoo kaŋ. A ye kayira dammaa dii ali bee ma. A ye seetaani sutandi i la koro. Ala. Amiin, amiin, amiin. Yoo, ala baraka. Bisimilla, sisan. Assalaamu aleykum. Be ke la jamanoo le kono. Niŋ doo maŋ taa, a loŋ doo be naa kaŋ ne. Wo le ye a tinna n ko batu ŋa i call. A kummayaata baake le ko ŋa i call ka a juubee fo i be jee le, fo i maŋ tara jee, janniŋ n ka futa naŋ jee. Yoo, n be suwo kono, n be suwo kono, ali si futa naŋ. Ali futa naŋ, ali futa naŋ. Inshallah. Bari n ka naa le, n be siloo kaŋ ne, n ka naa naŋ. N ka naa naŋ ne, wallaahi. Salaamu aleykum. Bisimilla. I ni baara, i ni baara. Keebaa baa fele. A be ɲaadi? Alhamdulillah. N fanaŋ be n diyaamoo la, n ko i kana a fo ko Sirakuluu a be wuli ka doo, i be telefonoo ka wuli doo. 66. Haa. I te loŋ. Haa, i ye a moyi le. Wallaahi. N taata nuŋ Basse le. Kabiriŋ n naata le mu, n na musoo ye a fo n ye ko i ye kumandiroo ke n kaŋ. Wo le ye a tinna ŋa i kumandi fo n bataata n buka i soto. Haa, haa, haa. N naata le, n naata le. Imam, wo le ye n kumandi, a ko ŋa a fo puru nte niŋ ite ŋa taa, a lafita moolu je la le. Koni kayiroo le? A maŋ feŋ fo n ye, bari ŋa a loŋ kayiroo le. Kayiroo le, wallaahi. Awa, ŋa taa. Wo le fo n ye. Nte faŋ be siloo kaŋ ne ka taa jee le. Diida ɲaatonkoo, niŋ a ye i kumandi, i baa mankara be i danka la. Ŋa taa jee ka taa. Ŋa taa jee. Haa, haa, haa. Ŋa taa, ŋa taa. Bari i la telefonoo, wo ka tu kuma la le doroŋ. N na wo moo le mu ko de. 66. Allo. Iyo. Maŋ ke nte faa munu. Ŋa na nomba ke be kinaŋ. Kiɲeni. N be a kono na taabana kita, nte ka hilla na de. 366. 366, six du sikki je. Iyo. Allo 708 je. Na wara ŋa bari. Tekisi. Iyo, iyo, an kene karambali je, ndo sere kana gemo, a na tekisi, ŋa namu. Yaa, bari ɲiŋ tuloolu diyaariŋ ne. Fo ɲiŋ buka i moyi? Ɲiŋ bula je. Ɲiŋ baa bee la de.